Omu kushaba oku okubaire kwebembeirwe abakazi abarikwegaitira omu kigombe ekirikukuratira hamwe n'okutooreza emicwe n'emitwarize ya Mariamu Mangadarena ekya Christian Women Fellowship kubandize n'abakazi aba barikuteera endahiro. Nimurahira ahabw'embabazi za Ruhanga kubikuratira n'okubihagira omu bigambo n'omu bikorwa? Mugume omu maka gaanyu, mube n'abashaija baanyu, mubashabire. Abo bashaija barikumanya, abo bashaija n'abashaija barungi. Nimwonka omushaija nibamweta handsome. Muka Dean wa Saint James Cathedral Ruharo niwe ayebembeire okubuurira kandi ashabire abakazi okuramira amaka gaabo hamwe n'okutoya emicwe ya Mariamu Mangadarena. Hati omwami wangye takunkorera birthday party. Takunkorera birthday. Iwe Chairperson, abakazi abo beete obu baatahibwa reero obeegyese. Hariho ebi oraarugeho, hariho ebi oraagyende nabyo, hariho ebi oraareebe bitarikubaasika. Hati omushaija aine looni, waagaruka waaza kumutuga ngu akore birthday party yaawe kandi hariyo n'abaana, nangwa omwana we otagikozire, abaana aba hati bo nooteekwa kugikora, nooteekwa kugira eki waamukoreraho. Kwonka itwe abaakuzire twerabeho Mukama waitu asiimwe. Ku baraakuheereze ka keeki, embabazi zigumeho. Abakazi aba bayegaita aha bandi abarikurenga omuri 500 abaizire nibatahibwa omu kigombe eki omu myaka etaano, ekigombe eki kitandikirweho omu buriisa obu. Yunifoomu na satifiketi ezi baahaabwa nibyetiinwa. So nimbashaba ngu babihe ekitiinisa bamanye ngu yunifoomu t'ey'okujwarwa buri hamwe hamwe. N'ahabw'ekyo nitwenda kusiima Mukama ahabw'eizooba eri abakazi abeehaireyo okukuratira Yesu na n'okumusherura kandi hamwe na n'okwombeka obukama bwa Ruhanga. Buri mwaka abaikiriza Kristo nibakuza ekiro eki n'ekigyendererwa ky'okwijuka ebikorwa bya Mariamu Mangadarena na munonga okubuurira engiri hamwe n'embabazi z'oburengye. Ahabwa TV West, ndi El Akiza.